I need to look beautiful because the year wey they do party na swagalistic year, very beautiful year. Yeah, and then my cooler of rice don ready. Yeah, I need to carry full cooler of rice. If no be small time for fold the cooler inside handbag. Anyway, because jollof rice, I hear say enough food go dey. If I just carry one full cooler of jollof rice now, if I come, I go use am take start business. E get this my neighbor wey no know how to cook. Mostly party jollof rice. I hear say na there she dey spend her husband salary dey put. You know, anywhere they dey do party, e go dey beg, give them money. Ehen. So I need to collect my own share for that their salary. If I just come, na she be my number one customer target. Yeah, I go just call am. I need to go with this cooler. E dey very, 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 very important. You know? Yeah, na wetin I go just do be that. E dey very, very important. Yeah, wear my wristwatch. I no need to late to this party at all. I no need to late. Who dey call me again? Who dey call me again? Who dey call me? This a big girl. Where this? Hello? Hello? Ah, e cut. I don't know. Anytime wey I dey ready for birthday, this girl must call me. How e take dey know? My sister, this one you no dey follow me. Na only me dey go. No be the one wey go disgrace me for the last party wey we go. Carry two cooler put for handbag. I no even know. Hello? Hello, Abi, my friend. How body? I dey. You hear say I dey go party? Who tell you that one? No, I no dey go any party. Who tell you? I no dey go party, my sister. I dey house. No, I dey comot. I wan go parents meeting for my children school. I just ready, so I wan comot. I no dey go party. They say you come this girl. Wetin be your problem now? Happen, free me, biko. Ah! See this wahala. Which kind thing be this one? This girl dey always dey disturb me. Party, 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 party. Wait, I no know how e take dey know. If I don ready for party, before you know, e don appear. Abeg, comot for road. You know they do birthday today. Iye ni iye, iye nu kokomo. Iye na yahio. Eku no bioha. Eku no biloko. Yes, so iye, as you dey mark your birthday today, na your elegant daughter, Mama Didi, Canada Talk Show. E come say, make I tell you say they appreciate you. The way wey you take kokinye, vetinye, he say they love you so much. He say na mother to be proud of, say na you be. Na mother wey he go still like to have in the next world. He say na you be. He say make I come tell you say happy birthday. He say they appreciate you. They wish long life and prosperity. He say you go reap the fruit of your labor. He say your labor no go be in vain. He say as you celebrate this birthday today, it will never be your last birthday. You will continue to celebrate long life and prosperity. Na me wey be Obidiya Wanyoma, me and my household, na we still come say make we come wish this great iye, great mother. Ekunobioka, Ekunobioloko. Na we say make we come wish you happy birthday, long life and prosperity ye. Ugu wana wu se, ukpukpo oya celebrate. Mana we talk for egbe. Happy birthday, iye, iye nukokomo. Long life and prosperity. Friends and family, join me to wish this great mother happy birthday, long life and prosperity. Iye, no forget o, I dey come with my own personal cooler. So make una keep my pot of rice wey go full this cooler aside, because na this your party rice. Now I want to start my jollof party business. Happy birthday, Iye. Long life and prosperity. We love you so much. Mwah, mwah, mwah. My lady, one of my lady, Mama Didi Canada. Yes, so im mama dey celebrate birthday today. Now I say make I wish am birthday with, you know, with white cow. You know say na better people dey bless with white cow now. People wey heart pure. Na im dey go fit use white cow take celebrate, you know. So I say make you bless me with white cow, then make I use am take bless Mama G, you know. Okay, okay, sir. Okay, nothing dey shele. I go wait for you now. Abeg, no waste time o. Okay, nothing dey shele. We dey kampe. Okay, sir. Bye, bye. Tschüss. Happy birthday to you, Mama G. Oh my God, this woman. You fine, finish. You go still go born fine pikin. Oh, Baba. Some people dey fine o. Hey, Mama, you too fine. Mama, you too clean. Mama, you clean finish. Mama, who clean reach you? No dey. Mama, you see as I sit down balance so. I no just sit down because I wan disrespect you. I wan tell you say na so you go sit down one place, eh? Dey chop the fruit of your labor. You see those your children wey you suffer from small for, na now dem go bless you. You go sit down balance as I sit down balance so. You see me so? You go chop. You go chop sotey na you go tell dem say make una no send me the money again, abeg, I don get am too much. Mama, I come out today come wish you birthday because your daughter, Mama Didi Canada, tell me say im mama wan celebrate birthday. Now I say, what? Where I dey when I no go wish my mama birthday? Mama, eh, I wan pray for you. Anything you touch your hand with, ah, prosperity. Mama, your life, eh? You go live, live, live. You go live, see your great grandchildren. Ah, who wan near your age? Who wan cut you off? Who wan quench you? E go base. We go quench am. Mama, your fight na God dey fight am, no be man. I wan tell you say you are blessed already. May more blessing be your portion. May more alert dey ring, ting tong, ting tong, ting tong, all over your body na, mama. Oh, mama, you know na, you know as your daughter dey do, eh? You know say your daughter gallant. E come get gallant mama. Everywhere come galantee. Hey, mama, happy birthday to you. Long life and prosperity. Mama, stay blessed for us, eh? You see, eh? God go continue to bless you. Keep you when e be say you no go sick to consume your children money o. Your children no go too spend money for sickness for you. They no go spend money for sickness patapata because your body is the temple of God, no be temple of sickness. All the money wey be say they suppose spend for hospital bill, mama, they go use am take care of you. You go begin shine. You see as you shine so, this one na understatement. The more shining dey come as your age dey add, na so you go dey shine because why? You are blessed, mama. Happy birthday to you, my beautiful mama, my gallant mama. Your daughter say make I reach am to you. Make I holla you. Mama, you see as I dress so, because I see say, as I see your picture, I know say you be zwak, mama. You sabi swak. So I say make I come out as zwaka girl for you. Happy birthday to you, mama. Long life and prosperity. Enjoy your day to the fruitfulness of God. Mwah. Love you, mama. Stay cool, mama.